Hona le ntho eo ke kopang hore ka jeno ke tle ke bue ka yona. Momamedi se etsaetseng kwano Gauteng. Ho tjha ha thepa. Ho swabisitse Africa Borwa haholo. Ketsahalo ena ile ya etsahala le kamane ka Gqeberha. Ke rata ho kopa ho beng ba thepa le mekgatlo e laolang industry ya ditekesi. Maemo a ka reng ana a kgutlisetsa Africa Borwa morao. Ha ho motsetedi ya na le nkelello ya ka tsetelang mo ho senang khutso. Ketsahalo ena maobane e lefatsheng lena kaofela. E tsebahala lefatshe lena kaofela. Lefatshe le bone e a swabisa. Ke ka nako e telele re bua le beng ba thepa, re bua le mekgatlo mo le di motherboard tse leng teng industry ya makoloi. Re bua le puso hore mmuso lokisang bothata bona bo leng teng kara industry ena ya batho ba batsho. Na re tla tsebahala ka ntwa, na re tla tsebahala ka tshenyo, na re tla tsebahala ka ho tjhesa, na re tla tsebahala ka hore ha re utlwelane bohloko, na re tla tsebahala ka dipolao, na re tla tsebahala ka hore mo re leng teng rona re a lwana ebile re a bolayana, re a lwana ebile re tjhesetsana le kgwebo tsa rona. Na ke ntho e re lokelang ho tsebahala ka yona. Ha re ke re itekoleng, ha re ke re itlhatlhobeng, ha re itekoleng rona, re be re itlhatlhobe ka borona. Ho ya swabisa, ho ya swabisa. Ke ile ka hopola Eugene Tereblanche ha ne a bua mane motseng wa Piritona, a re losele, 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 jelesalsin. Diena sedeng wat hulle kan doen. Hulle kan mors. Hulle kan nie ook saamtrek nie. Nee, hulle kan dit nie doen nie. Ja, ra qetilare go ba habo. Laat julle kinders skool toe gaan. Ons gaan op hulle weer ry. Tsho jwalo. A re lona isang bana ba lona dikolong. Lona ba habo rona bana ba lona ha ba dikolong ba ilo ithuta. Bana bona re tla ba palama hape re tsamaye hodima bona. Ke swabile ke ntho e etsahetseng. Ke swabile ya swabisa. Ya dintwa tsa di taxi
mmuso o lokela hore o eme ka maoto, o bue ka thata le industry ya di-taxi. Mo mmuso o entseng diphoso, o dumela hore ke rona banna ba entseng phoso, ha re lokiseng bothata bona ho fele. O ske wa ipata wa itshwareletsa ka dihlahlana. Ha mmuso o iphumana hore o entse phoso, o na le seabo, o bue nnete hore banna re entse phoso mona, mme re lokela ho lokisa phoso ena. O ske wa ipata. Bana ba rona ba tla fumana mosebetsi. Ha hona di-investora tse tla nne di tsamayang tse di kena ke beke e shweleng makoloi ana tjha televisioneng, ke beke ena hape makoloi a tjha hape a bona la televisioneng, a tjha ka hare ho toropo, a tjha kae, ha hona. Bana ba rona ba tla dula ba sa sebetse, ba sokola ba tletse makeishene. Ke tsela eo Africa Borwa e hlahellang ka yona matjhabeng le dinaheng tse nang le tjhelete. Hodima ntse e sokola, ho ya swabisa. Kgotso, ha ke tsebe hobaneng re tlameha ho dumela hore bophelo ba rona tjhaba tse tsetsho e be bophelo bo tletseng meokgo le dikgapa. Ntho tse etsahalang tsena ha di a tlameha ho etsahala, mme di etswa ke batho ba baholo, batho ba lokelang ho jara le ho nka boikarabelo. Ba di etsa ntho tsena, mme o keke wa ba bolella. Ha o ba bolella ba o fa mabaka, ba o fa mabaka. Hosane batho ba tlabe ba hloka transporoto ya ho ya mosebetsing. Yona mesebetsi e siyo yena e re kopang, e re qekang, hobane re hloleha le ho iketsetsa mesebetsi rona ka borona. We can't. Ha re kgone rona ka borona. Ons kan dit nie doen nie. Ha re kgone rona ka borona hore re ithehele mesebetsi, re hire le bana ba borona. Ha re kgone. Hosane e tlabe le sono ka batho. Ba theosa ba nyolosa, ba tshaba ho palama koloi tsena. Ba bang ba se ba fumane di-last warning mosebetsing ka business ya batho ba habo rona ba batsho. Ho tsuwa di-taverneng ho a lwanuwa, huwa di-taverneng ho a lwanuwa. Ke ditulo re a di lwanela, ditulo re a di lwanela, be re bolayane ka baka la ditulo, ho batla setulo. Re tseka ditulo, re a bolayana, re tseke ditulo, re bolayane rona re a bolayana, re tseka ditulo. Re jwang, re batho ba jwang, re bopilwe jwang. Fumana mthamulo a sena le letswalo la ho rwakana pela bana, a sena le letswalo la ho tsudisa mosadi a ka ditlhapa pela bana, a sena le letswalo la ho tsudisa monna a ka ditlhapa pela bana. Ha ke tsebe rena ntho tse swabisang ha di re swabisi na? Ha ke tsebe ntho tse swabisang ha di re swabisi na? Ha ke tsebe, ha ke tsebe. Ha ona hore motho re ka dula re katuwe ka dinako tsohle, le diphoofolo ha di katwe ha kana, le diphoofolo naheng ke tsane di a itsamaela, di tsamaya ha monate. Wena ha o tsamaya mona bo diterateng, o tsamaya ntso o hetla, o tsamaya ntso o thothomela. Batho ba na le letswalo la hore o robetse ka tlung, ba kene ba o thunye, ba o bolaye, ba batle seo e leng sa hao.
motho ana le letswalo la o beta ngwana motho a mo bete ana le letswalo. Re ntse jwang rona? Ho etsahetseng ka rona? Ho etsahetse eng ka rona? Na rona ntho e ntle e nngwe le nngwe re nanang hore ntle re lokela hore ho etsahetse eng momamedi? O modimo ke a botsa, ho etsahetse eng? Phoso e o kae? Phoso e o kae? Ho etsahetse eng ka rona? Ke dithethefatsi di tletse makeisheneng mona. Ho na le batswadi ba sena matlo ka jeno. Bana ba thuba matlo, bana ba ba utswetsa ka matlong, bana ba ba otla makeisheneng mo re phelang teng. Ho na le nkgono ya sa robalang maobane ka ngwana hae ya tawang ke dithethefatsi, ya nkgang dithethefatsi, ya seng a sa hlape ka baka la dithethefatsi. Ke dipilisi di tletse makeisheneng. Ke ntho tse bitswang bo thiki di tletse makeisheneng. Ke di-mandrax tletse makeisheneng. Mo re leng bangata te mo tla fumana le rona re le bangata. Ho na le motswadi ya seng a sa tsebe hore o etsa jwang hona jwale. Ngwana o mmatla tjhelete ya dithethefatsi ka kgang, ya dipilisi, ya nyaope. Utlwa le lebitso la yona nyaope. Ke bana ba banyane makeisheneng mo re phelang teng. Botawa ba yanwa bana ba banyane 13 years 14 years. Fumana ngwana ho nyane ha ngwanana ha moshemane. Ho tauwe petle metseng mo re phelang teng. Ha ke buile shano, ke bohloko. Re ntse jwang rona? Re ntse jwang rona? Ha o tshwere moketenyana, motho a ka kena moketing wa hao a fihla senga moketenyana ono wa hao. Ha duma sethunya. Batho ba robale makeisheneng ke dithunya di a duma. Ha o thwe batho o kwalwe ka bo 11 o'clock, ha ba imamele 11 o'clock, motho le tsa kombaza ya hae a ska le robatsa bana ba ngola ditlhatlhobo tsa bona. Ho na le a tla le tsa kombaza bosiu kaofela go rutlosa tse motho ona ha hlomphe le molao. Re ntse jwang? Re ntse jwang? Re ntse jwang? Keng? Bana ba dutse yona jwale ha bana mosebetsi. Ngwana o qeta matric a dule dilemo le dilengwana sena mosebetsi. Ke motsetedi o feng ya tlatla mo ka dibeke di latelana ho hlaha ketsalo tsa ho tjhesa, ebile ho tjheswa thipa, ebile ho tjheswa dikgwebo. E ne le July di tjha dikgwebo ka kgwedi ya bosupa tsa tjha dikgwebo. Batsetedi ba sheba di a tjha le hona jwale. Ho tla thwe batho ba jwang re kgona le ho tjhesa tseo e leng tsa rona. Ho tla thwe batho ba jwang. Mentho e bohloko re bolellwa nnete ha re batle. Ha re batle ho bolellwa nnete. Motho kena ka koloing a tauwe a khannela batho a tauwe a ba bolaye hobane a tauwe. Motho feta roboto a fete ile khubedu a bolaye batho bana e sale le dikhutsana. O tla mona ha ile o ya sheba hore na ho etsahetseng. Ha no sheba lo sheba o etsahetseng. Hona le ntho tse re lokelang ho di swabela haholo.
re di swabele re di mpe re di tshwela ka mathe ke ka o Mosotho a ena le mantswe a reng e tshwela ka mathe ntho eno a se yona ke ka o Mosotho a ena le lentswe le reng swaba ntho eno a se yona e tshwela mokgubung ntho eno a se yona ba ne ba sa etse mantswe ao fela ka jeno batho ba sebete sa gore a lwane le maponesa ba lwane le maponesa a tseba gore o phoso mono a itseba gore o phoso a ntshetse maponesa a sethunya ya etsagala ka ona Africa Borwa go na le dinageng tse di mo ke wa inagana lo inagana ntho eo gore ka ra seponesa se tla wa ntsha sethunya o ke wa inagana e ke ya fitla captioning ya hao mono e ke ya fitla o ka bonela tsuonyana ke wa yetsa ntho ona hentse ding mona motho a ntse a bona gore o phoso mo a leng teng maponesa a tlile a lwantsha thunye go dume sethunya motho a tseba gore ha a letsa kombaza ya hae bosiu kaofela ha a tlameha go na le melao le melawana e beilweng gona jwale o a letsa kombaza ya hae ha ona ntho o tla mmolella yona re ntse jwang re ntse jwang ha nka bula mehala ka re le mpolelle gore gona jwale go na le metse e mengwe e seng e buswa ke ba dithethefatsi ha ba sa tshaba le batho bana ba dithethefatsi ba dipilisi ba ding ba rekisa fela la o emisa ka koloi gore ba o tseba kapa ba o tsebe go rekiswa fela go diphofshwana go dintho bana ba bola dinko bana ka jeno ba dutla mathe melomo ba dutla ditende ha ba sa tseba le o bua mehlare ya bona itile gobane bana ba jeswa dithethefatsi ya fela Africa Borwa ha o sa thijwe le yona tsela yena ya o etsa dintho ka dikgoka ho sa thijwe le yona tsela yena ya o etsa dintho ka dikgoka le o tjhesa batho ba hemang ka di-oxygen ha ba kgone ho hema ka di-oxygen go na le ba utswang di-cable gore mosebetsi wa bona ba utswa di-cable ha ba na taba gore ho etsagalang gore motho wa oxygen ngwana wa oxygen mosadi a ilo pepa o tla phela kapa o tla shwa yena ha utswitse cable go lokile o kgotsofetse ha batho ba rona ba hwanta motho mong ba tla mo shapa ba sena taba gore ke mme kapa ke ntate ba mo shape ntate o tla moo a ba hlahele le mona go maranrang re rata lo hlaisa dintho tse jwalo go maranrang a the maranrang a dinka a di romela nageng tse ding ke fe investor e tla mathela mo ho dulang ho lwanwa ke fe investor e tla mathela mo senang botsitso di investor di tla sutha di mo na le botsitso ha re sa itukise rona los hele morsnet nkambana ba lona le ba itse sekolong ba tle ba tsebe go gutla hape ba re sebeletse hape ba nkeng bana ba lona ba itseng sekolong ka jeno re ba le bana ba bo 10 years 12 years o tlo o thwe ngwana o mmeleng a o kresta o morena 10 years o tla jara mpa eo ka mmele o feng 10 years 10 years 12 13 14 15 Ito pela maponisa ha etang go ka lona maponisa a tswa bane ya tsaletse ka re maponisa mo tloheleng ke tsatila ha ya kana bala le ka la ga le mo matsisa ka bene ka mo tloheleng le tsatila ha ena go nkgopola ne a tlanta tse tšhelete tsa ka tsa mosebetsi mohlakešile ke batla ono saena wili di ya dikhutsane mme wa ka a ko utlwe motswadi bohlokolo o re maobane
ngwana morwaka a tlile mo a morwaka le pele maponesa la ikutlwela o kupile maponesa re mo tloeleng letsatsi le hae le atla mohlanke shweleng tšhelete tsa ka ke lo fa dikhutsana a ke ka di bona tšhelete tsa ka ke motswadi a tabuileng pelo ke kore makeishene a rona go na le batho moo ke diboso ke di makeisheneng a rona ka dithethefatsi man ba ntse ba tsebagala ka dithethefatsi man o fumana motso monyane o bodile o nkga bana ba sa hlape bana ba le ditshila ba dula dikhone ba etsa mehlolo bodisitse dithethefatsi man ka ba ka opola mohlane ke le Cuba ba o letsa hantle hore ha o dumela hore dithethefatsi di tla le naha ka o dumela hore bokamoso ba naha eo bofele ba tšho jwalo makomonisi Cuba ba re ka o dumela jwale ka o fana ka tokolloho ya hore naha yeno go fele ka yona ha o dumela hore dithethefatsi di buise makeishene le diterata mo re phelang teng wa etsahala man ke mang a tla tsetela ditšhelete tsa hae mo mme ke bomang ba tšhesang dintho ke rona ke bomang ba tšhesang dintho ba reng ha ba kwatile ba tšhese go fele kgwebo e fele ke bomang ba tšhesang le matlo a batho ke bomang ba reng ha ba kwatile ba ilo tšhesa matlo a batho ke bomang ba reng ha ba kwatile ba ilo ema ka pela matlo a batho ba rwa ke batho matlong a bona ke rona ke rona ke bomang ba tsatselang le bana o fumane motho ntate kapa motho a moholo a o buti fela a tsatsetse bana ha ba tswa sekolong ba tsamaya ka maoto thonyana tsena tse ntlenyana tsena bana ha ba tswa sekolong dikepsele o tsamaya ka maoto motswadi hana tšhelete ngwana o rata go ya sekolong o eme motho lengopeng mo bana ba tshelang teng o emela bana go na le motho ya etsang ntho e jwalo ya etsang ke rona wa yema mono lengopeng a ipate o etsa meleko mehlolo bo satane bo diabolosi bo tefo le bona bo fetelletseng o qadile a le 12 years 12 years o 17 selemong sena ke ngwanana o phela strateng o HIV Ntate Thuso ke metse lefu ke bona di a loshwa a emme Ntate Thuso ke bohloko bona first bone yaka o dia ka dira o ya kula hona jwale o positive ke mishibedi ngakeng ha ba tsile dipilisi o solla ka strateng ke bua yena ke na ga ke tsebe o kae o 17 years mme o re bile ke mo wa kula o positive o startile a le 12 years o startile a sale o re mme ngwana ka o qadi a le 12 le o tla ntho tse etsalang makeisheneng hore ha ke bua nnete ha ke buile shame a re o qadi hona jwale e be o kopana le bomang he hodima bile a kula a na le tshwaetso e be o kopana le bomang o vaya le bomang mo wa tsamang teng bonte ba bondavandava bonte rantire mo wa tsamang teng he ba etsang dintho tseo le yena ba sa tsebe hore o ya kula tsama le bomang mme o re ha tsebe rona o tla shwane ha iketse mmeno ha iketse a ke mosole ke manna ya tla tlameya o ra mosole ha iketse mme yo